jotono lamsogo ani blogo khakhayo noro kahamno tongna angbo kahamno ge tini khai fungo mamoi samane phandok boti je khaisa jasogo amon bagai muro bo thogjali hangke khainai hangke angta buktam godo khainai dinoro naitongdi hangke fungo kisa samung bo paileli ari rok suka hangke abono gatita khe deta tam tongo haibana dipone mamoi samana baina kha tai sutuina kha hangke moso kathang tai khamka tai ngo ang athuro mimani galu tuni amon pias naka gang godok tabu sainai mo kijang saigena mo kijang sai pekeke ko juli basu tong haijak tongna tongsa ko juli bo phaijak dibore berai tong phaibo anoro gai ko ani mosorok lamani nongo funugona ani mosor labjak gai jira khundur pui hingkang goranara gomte khe ulo mo kabli ko khe songsana hangka motor bai bugini songsana hangka abono khori rekhe thogota ambagai hingke kisa phuranai satung naragana haban satung tungma martini nadi ro sujak burung burung tini bachap bachap sabai saigena ham bani ro sabai ani fan ni bagai khorai kisa disturb khanawana tongai mama tongai TV mana bisa TV ang TV sauri gel ukini joyful mana heke ko joyful asik khaya kota tau khai nang no ganti songsinai jongkha mana suka pa motom bhai phekya ekdom motom ani kudok de dingkha tabang degnai video tini ni video umsunong sinai narok bai tai samalai finai next video